baik acara hikmah Maulid Nabi kepada Al-Karomah Haji Muhammad Munawar Halili di Tangerang, Banten, kami persilahkan. Ayo orang sambut, ucapkan salawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa al-yawma qasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi'idnihi wa sirajan munira. Shadaqallahul azim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramin, para kiai, para kesepuhan lingkungan Kampung Pabarak, Desa Sindang Mandi, Kecamatan Baros. Mudah-mudahan para sepuh, para kiai, para ustadz diberikan umur yang barokah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Juga yang sangat saya muliakan Bapak Kepala Desa beserta jajaran, unsur muspika atau yang mewakili, panitia penyelenggara perayaan Hari Besar Islam, Maulidnya Nabi besar kita Nabi Muhammad. Mudah-mudahan para panitia atas segala pengorbanan waktu, pikiran, tenaga, dan materi Allah berikan pahala yang berlipat ganda. Juga yang sangat saya muliakan pembawa acara yang berbahagia, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin pemuda dan pemudi,
santriwan-santriwati yang insya Allah senantiasa diberikan rahmat barokah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak hadirin pemuda dan pemudi yang dimuliakan Allah, dalam kesempatan malam yang penuh barokah, malam yang penuh hikmah, malam yang penuh dengan nikmat yang Allah berikan, malam ini kita duduk bersama walaupun suasananya mirip pasar malam. Luar biasa antusias, insya Allah semuanya Allah akan ampuni segala dosa-dosanya. Senantiasa diberikan oleh Allah nu boga hutang, insya Allah Allah lunaskan. Yang punya masalah Allah selesaikan permasalahan anak. Yang belum punya jodoh Allah cepatkan jodohna. Yang belum punya anak Allah cepatkan anugerah anak yang soleh dan solehah. Anu pusing Allah hilangkan pusingna. Mudah-mudahan yang belum punya pekerjaan Allah berikan pekerjaan yang barokah. Bapak-bapak hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, atas izin Allah orang sadaya kumpul di tempat anu barokah ieu tiada lain tiada bukan satu tujuan, yakni memuliakan kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, atau biasa disebut perayaan Maulid. Aya nu ngomongkeun maulud, aya nu ngomongkeun mulud, aya nu ngomongkeun muludan. Opat kata beda makna tapi tujuanana sama. Maulid, maulud, mulud, muludan. Eta istilah nu aya di Banten model kitu. Yang pertama maulud berarti bayi yang dilahirkan, artinya orok berarti. Ayat menyebutkan maulid berarti kelahiran. Ayat ngomongkan mulud eta sangu asup ka jero bakul. Hari muludan endog dihias. Jadi istilah boleh berbeda, namun maknanya juga berbeda, asalkan tujuanana sama, merayakan maulid Nabi. La takun khamisan, jangan jadi yang kelima. Ayak maulid, ayak maulud, ayak mulud, ayak muludan, anu kalima ulah naon molod. Itu beda. Maka malam ini kita duduk bersama insya Allah sebagai bentuk rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena nikmat yang terbesar di samping iman dan Islam dilahirkan anak Rasulullah Sallallahu Alaihi. Karena kelahiran Nabi Muhammad merupakan perubahan peradaban manusia. Nu awalna jahiliyah jadi Islamiyah, nu awalna bodoh jadi pinter, nu awalnya terbelakang jadi penuh kemajuan. Maka malam ini perayaan Maulid Nabi, kapanpun dimanapun silakan dirayakan, asalkan tidak loncat dari akidah. Bagaimanapun ulama-ulama zaman dulu, kiai-kiai kita, guru-guru kita mengajarkan perayaan Maulid Nabi sebagai bentuk rasa cinta ka Kanjeng Nabi. Boleh dengan merayakan Maulid Nabi, ukur baca yasinan, tenanahon mangga. Diundang ke Pak Lurah, malam minggu yuk datang ke rumah saya. Ada apa Pak Lurah? Muludan. Nyampe rumah Pak Lurah, dibagikan surat yasin, baca yasin bareng-bareng. Teu aya sangu, teu aya kue, teu aya cai. Gak tidak itu jaun, sedekah, mulut beres, mangga tenanaon sah. Cuma masyarakat dendam, mau diundang ke mau datang eta ukur baca yasin. Anu kedua mangga perayaan Maulid Nabi bi'id amin to'am, sodakoh makanan. Maka pantas tradisi budaya agama di Banten khususnya mul-muludan pasti loba berkah.
anu sukses saha santri jeung ustad. Mang, zaman sudah berubah, awas. Orang kadang-kadang memandang rendah para santri. Nah ulah ngalah menantu santri bisi teka parawan santri cenah hirupna teu jelas cek saha. Boga santri anu paling sibuk di dunia. Tahu setengah genep we banda salat subuh tos aya nu ngundang santri mamang marhabanan eta tos katingal eta 100.000 amplop. Tabu salapan pengumuman di musola innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi imam 100 deui. Tos berapa 200.000. Pada dohor aya nu syukuran, kadang-kadang ruko. Tetangga ngundang 300.000. Bada Isya aya acara haul 400.000. Tabu 2 peuting aya tetangga nu kasurupan. Beratus 500.000 eta sapoe eta sabulan 30 15 juta eta gemun aya nu ngundang. Jadi ini tradisi budaya agama para santri. Punten 1000 punten, kadang-kadang orang zaman sekarang memandang rendah profesi santri. Naudzubillahi min. Padahal eta paling berkah Bapak Ibu. Banyak orang ketika bicara syukur nikmat kepada Allah kita diuji oleh Allah. Sekarang turun-turun hujan sampai ke 6 bulan. Ini ujian si Allah. Mudah-mudahan diberikan oleh Allah panas di dunia, namun di akhirat Allah jauhkan dari panas alam kubur dan panasnya api neraka jahanam. Amin ya robbal. Ini yang pertama. Anu kedua Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pergeseran dan pergusuran nilai-nilai budaya. Memang betul perang terjadi. Dulu perang pakai senjata, ayeuna perang pakai budaya. Baca salam hampir daya ngucapkeun Allah karim. Pendak jeung teman kadang-kadang nggak pernah pakai salam. Naudzubillah. Padahal baca salam eta mohon maaf merupakan tradisi syiar agama. Bapak jeung pamajikan baca salam tunggal menit kapanggih teu nanaon. Bapak di luar masuk ke dalam, assalamualaikum neng tolong jengkeun kopinya. Kata ibunya jawab waalaikumsalam, tunggu di depan nanti aku antarkan kopinya. Begitu si istri keluar dari rumah, assalamualaikum kak kopinya ya kak. Si suami jawab waalaikumsalam, terima kasih istriku. Ketika kopi dicicipi kurang gula pahit, asup deui, assalamualaikum neng aya gula teu. Pamajikan jawab waalaikumsalam, nanti aku antarkan 1 sendok gula ke depan. Nyandak gula 1 sendok, assalamualaikum kak ya gulana. Sifat suaminya jawab waalaikumsalam, terima kasih istriku. Insya Allah nulieur tatanggana. Jeung tatanggana pantes sejodoh, dua-duana stres. Bahasa agama dianggap aneh. Ya perang budaya Bapak dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dulu perang pakai senjata, tapi ayeuna bahasa sudah berubah. Busana sudah berubah. Maka konteks agama mengajarkan jangan pernah menilai orang dari luarnya, jangan pernah menghina orang dari penampilannya. Sorban rekayasa, peci rekayasa, baju rekayasa, tapi nilai takwa yang akan dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan malam ini kita semua dalam merayakan perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan diberikan syafaatil uzma insyaallah yaumil kiamah nanti, karena satu-satunya nabi yang diberikan oleh Allah syafaatil uzma adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, mari kita bersama bersyukur kepada Allah. Yang pertama, rasa syukur kita mau terima apa adanya.
Jangan sampai kita melihat kesuksesan orang, hidup kita jadi susah. Tetangga meser mobil, kadang-kadang kurang memariang tilu poe. Tetanggana berangkat haji, kurang asup UGD rumah sakit. Karena memang umat Islam itu seperti badan yang satu. Al-muslim kal jismil wahid. Orang Islam itu seperti badan yang satu. Yang lain sakit, yang lain pun ikut sakit. Maka itu konsep hidup yang diajarkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ketika Allah Subhanahu Wa Taala pertama kali yang diciptakan oleh Allah adalah Nur Muhammad. Maka yang disebut istilahnya Nabi dapat gelar Sayyidul Awwalin wal Akhirin, rajanya orang-orang yang awal juga orang-orang yang golongan terakhir. Kenapa demikian? Karena Rasul diciptakan pertama tapi diutusnya belakangan. Karena Rasul diciptakan oleh Allah dengan bentuk Nur Muhammad, cahaya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa akhadha minhu, dan Allah ambil dari cahaya tersebut sehingga Allah ciptakan alam dunia beserta isinya. Sesuai hadis qudsi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kata Allah menyatakan, laulaka lama khalaqtul aflak. Kalau bukan karena engkau wahai Muhammad, takkan pernah aku ciptakan alam dunia ini. Kalau bukan karena engkau wahai Muhammad, takkan aku ciptakan langit bumi beserta isinya. Nur Muhammad, cahaya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam berpindah-pindah dari Nabi Adam nyambung ke Siti Hawa, Siti Hawa nyambung ke para nabi yang lain. Ujung-ujungnya Nur Muhammad sampailah kepada Abdul Muthalib. Abdul Muthalib gaduh putra Abdullah menikah dengan Siti Aminah. Berpindahlah cahaya ini kepada Siti Aminah. 2 bulan mengandung, ternyata suaminya yang bernama Abdullah meninggal dunia. Maka titip bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, keterangan fikih menyatakan aqallul hamli sittatu ashurin, yang paling sedikitnya orang hamil eta 6 bulan. Wa ghalibuhu tis'atu ashurin, dan yang paling biasa terjadi ibu-ibu hamil biasanya 9 bulan. Wa aksaruhu arba'u sana, dan yang paling banyak perempuan hamil ini usianya 4 tahun. Ayah ibu-ibu hamil umurnya 4 tahun kehamilan. Tapi tahun 2020 nambah dari 2 bulan kalahirkeun eta bayi ajaib. Sigana depeti heula eta lunasan terakhir. Berarti asupna asup bayi kreditan. Naudzubillah. Nah, oleh karena itu bapak-bapak hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, sekali deui ayo urang bareng-bareng sama-sama kita jaga lingkungan kita, terutama anak-anak muda kita, anak-anak kecil, anak-anak kita. Yuk mohon maaf dipasantrenkeun. Mun bapak gaduh anak 4, tolong hiji dipasantrenkeun. Kalau punya 3, hiji dipasantrenkeun. Mun gaduh 2, hiji dipasantrenkeun. Pak Haji, abdi gaduh anakna hiji, kabeh dipasantrenkeun. Pak Haji teu gaduh anak kumaha? Majang indungna bapana pasantren. Ulah buntos kolot mah ulah pasantren, nu lieur kiaina. Mam loba hafalan leungit kabeh. Makan banyak tapi hafalan hilang. Sekarang mohon maaf, karena kebetulan abdi adalah pengurus pesantren Salafiyah se-Provinsi Banten. Di Banten iya pesantren aya 4.600. Eta di 2010-an 2020 ka dieu nyesa tinggal 3.000. Anu 1.600 bangkrut. Kiaina pupus, pesantrenna pupus. Kiaina meninggal dunia, pesantrenna ikut tutup. Nah, ini jadi sebuah keprihatinan Bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Karena mohon maaf,
nakal-nakal anak pesantren lulus di pesantren minimal jadi imam musola. Eta keluaran di pesantren kobong salafiyah model gitu, keluar di pesantren minimal jadi naon, jadi imam musola. Ya beda nak orang yang punya ilmu dengan yang tidak punya ilmu. Orang dulu pinter-pinter kan hebat, tapi tawaduknya luar biasa. Orang dulu hebat-hebat, ilmunya banyak, pesantren 20 tahun tapi tidak pernah ada kesombongan. Allah lebih cinta orang bodoh yang sopan daripada pinter tapi tergaduh sopan santun. Zaman dulu ibu bapak orang pesantren 20 tahun 15 tahun minimal eta. Zaman kiwari jarang anu pesantren leuwih di 5 tahun. Zaman dulu pinter-pinter tawaduk tak jadi imam jadi musola terburu-buru daek eta. Kang kakang imam sang mohon maaf abdi menjalma bodoh cenah kitu. Padahal pesantren 20 tahun atunya pesantren 20 tahun jang, tapi bapak mah tengayos tengaji es doang di pondokna. Padahal Fatul Muin apal eta. Padahal kitab-kitab pinter tawaduk didahulukeun. Tapi zaman kiwari mohon maaf anak-anak zaman sekarang pesantren 3 tahun kan apal alfiah acan sombong nak kabida-bida. Tak jadi imam genyeruduk. Kang kakang imam kang anu pantasna ka urang doang pesantren. Biasana kitu sombong, ari sombong biasana ilmuna kadang-kadang leutik cuman adigung sombong takabur overacting overdosis. Ya Allah ya Rabbi. Jadi imam sholat maghrib rakaat pertama yasin nepikeun hatam, rakaat kedua tabarok sampai selesai. Begitu assalamualaikum taya jalmi hiji-hiji acan. Ini jadi alasan Bapak Ibu kadang-kadang ngadoa Fatihana ayat 80 wali di absen kabeh, ngadoana kadang-kadang ijib 14 dibaca kabeh. Ini jadi masalah Bapak yang muliakan Allah. Nabi tidak mengajarkan demikian. Nabi jadi imam anu dibaca surat-surat pendek kunaon gitu. Sebab jamaah punya urusan masing-masing, punya kesulitan macam-macam. Ini kadang-kadang overacting, overdosis. Abi keur belajar kene. Mun tatangga ngundang, tak mohon maaf, abi betul loba-loba hadarat paling 5 ka Kanjeng Nabi, ka sahabat, ka Syekh Abdul Qadir Jailani, muslimin muslimat jeung almarhum selesai. Kaji hol saha Bapak kolot Al-Fatihah, Allahumma filahu Rabbana atina dak berkat dibagi dak eta pemuda keprok kabeh ka. Ceuk pamuda ieu kiai bener model kieu ieu. Eta kadang-kadang luar biasa, Allah karim. Jadi inilah bedanya orang yang punya ilmu dan tergaduh ilmu. Mudah-mudahan bapak-bapak ibu yang muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, perayaan Maulid Nabi ini mampu merubah perilaku kita dalam kehidupan sehari-hari. Memata loba orang yang benci tentang pengajian. Lah kiai ulah-ulah ceramah, alah kiai ulah ceramah deui 2 jam 3 jam getaya artian cenah masyarakat kejojong terobah-robah model gitu bae. Ceramah 2 jam musola kosong bae. Perayaan mau diayakeun tapi pas jeung tetangga jalan terus. Cek abdi ulah itu pengajian pasti aya maknaan walaupun ke 100%. Dia model kampung pabarak ngayakeun ceramah agama pan lumayan aya perubahan masyarakatna insaf sapenting. Lumayan sapenting. Anu teu biasa make tiung make siga nu nya beta. Anu teu biasa make peci make peci. Anu teu biasa asup ka musola berarti minimal ada perubahan walaupun tidak 100%. Pelan-pelan lalaunan insyaallah. Maka oleh karena itu bapak-bapak hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, penyakit anu paling hebat zaman sekarang adalah alat kecil anu ngaran handphone. Ada orang sok nyebutna lain handphone setan gepeng, tipis tapi penyakit gede. Tapi aya manfaatan nang Sherlock. Wong abdi pernah diundang ceramah di Jakarta.
Begitu asup ke kota Jakarta, abis ke apal jalan, minta ke panitia, Kang tolong dong Sherlock. Di Sherlock ku panitia tetep nyasar baik Kang, maklum Jakarta. Kuduna ke kanan belok ke kiri, sopir carekan kurang naon mamang ya ke kiri, kagok cekang cenah gitu. Begitu asup ke kiri, ternyata lokalisasi perempuan-perempuan nakal. Nya berhubung asup kan itu kagok mundur hese, maju hese, mangku mamang maju cekap begitu. Berhubung lihat situasi, saya kan menghormati tempat. Kopiah dilepas, sorban dilepas, menghormati lingkungan. Pas mobil jalan, Mang coba nanya, Mang pas ayah eta nangtung dua perempuan muda-muda, umurna 20 tahunan meureun. Make rok pendek, baju nak kenceng, teu make nanaon tiung teu make. Wih berduaan, begitu minggir mobil langsung nyamperan eta. Selamat malam langganan baru. Ya kiai juga manusia, temu napek, anu barang bagus memelotot. Makanya awas ya pemuda-pemuda milih pamajikan pulang nugelis. Yang jelek saja kalau perempuannya, sebab kalau anu gelis berubah ke abadi. Kalau yang jelek abadi, ngorak jelek, tua jelek, nggak pernah berubah. Nah begitu nyampe minggir naros langsung, selamat malam langganan baru, apa yang dibutuhkan? Oh ente neng cekabi rek naros alamat ya salah kuduna ke kanan tapi ke kiri musola ya. Oh musola eta pak kiainya, mohon Pak Ustad. Iya rek naon Pak, mau apa Pak? Mau ceramah. Eta begitu mumping abi Ustad manehna langsung ngomong kencang ke teman-teman yang lain, hei sini Ustad. Abdi mikir gratis. Begitu datang limaan pakai sana pendek, rok pendek kabeh. Oh bapak mau ceramah di sana ya? Iya Pak, boleh nggak je model kami ikut hadir? Padahal kami kan pakai rok pendek, pakai begini, naon jam kurang. Silahkan, Islam terbuka untuk siapa saja. Jangankan yang Islam, yang bukan Islam masuk belajar Islam boleh terbuka, tidak ada batasan. Tapi catatan neng, ada apa Pak? Mau hadir, jolong duduknya jangan di depan saya. Kenapa Pak Kiai? Kiai nak hilang konsentrasi. Gak boleh kita menghina orang lain Kang. Makanya lamun ngaos kudu sampai hatam. Saya sering kerjasama dengan orang non muslim tenanaon. Pernah didatangan ke Cina, Assalamualaikum, enggak pakai salam dia. Selamat sore Pak Haji Munawar. Dijawab Bu Abdi, sore selamat. Ada apa Pak? Saya mau minta bantuan boleh Pak? Oh boleh silakan. Tapi saya agamanya Cina Pak, minta bantuan agar tanah saya cepat laku. Boleh didoain sama Pak Kiai? Boleh. Jero hati ngomong Cina ke Cina, nu penting mencair bis. Daripada Islam pelit ke bina-bina. Asup ke jero kamar nyandak rokok 3 batang. Syaratnya apa Pak Kiai? Meser aqua 1 botol. Meser mana ke warung datang deh ini Pak Kiai aquanya, masuk jero kamar rokok 3 batang. Tetawajuh, tehadorot, tedoa, tesolat cicing deh diciduhan kurang ke botol. Atasnya berbusa lain. Setengah jam ayah keluar di kamar mikir si Cina meren di jero kamarnya lama amat, doanya pasti banyak boro-boro juga rokok didoakan eta cai Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'isi mulas ya eta doa ngising cenah ditutup beres anterkeun siram tanah bapak. Mudah-mudahan Tuhan kasih jalan. Cina non muslim beda agama teu jadi masalah. Menang saminggu datang deh. Selamat sore Pak Kiai. Sore selamat. Ada apa lagi nih Pak? Waduh hebat doa Pak Kiai. Pulang dari sini saya siramkan laku tanah saya. Ini DP-nya buat Pak Kiai beli rokok. Dibuka 40 juta Mang. Kurang pan mikir doa ngising mahal amatnya. Lain doana tapi keyakinan.
walaupun beda agama, bukan muslim, keyakinan luar biasa. Bersahabat boleh, berteman boleh, tapi akidah jangan campur aduk. Pergaulan boleh, ulama ngajarkan, kiai-kiai mengajarkan demikian. Sambung menyambung, ulah sok suci, ulah sok bersih. Ini kadang-kadang saya ngomong bid'ah kafir, ya siga petinggi ya. Menurutkan emosi Haji Munawar. Naon emosina laku ceramah pangguna pakai tanaman kembang-kembang, emang iya kuburan aja dia pakai lampu-lampu sigana ulang tahunan ya. Tapi berhubung tradisi budaya terjadi masalah, bahkan kadang-kadang pakai eta bedogan petasan ya tenanaon. Bulan Rajab kadang-kadang pakai patung buruk tenanaon, nu penting syaratna ulang ngamuk. Selesai urusan bebas terbuka mang ribut kamari pohon cemara. Udah ditanam eta cemara cenah eta pohon Kristen, emang pohonan aya agamaan tuh aya. Bergaul boleh, sering diundang abdi kadang-kadang Cina undang ke abdi, tetangga abdi pan Cina tak aya material dibangun. Begitu beres dibangun material, datang ke imam, assalamualaikum Kak Haji, mohon maaf saya undang ke tempat saya, didoain biar dagang saya laris. Kumaha sikap abdi, datang budak di jero kobong diundangkan, woi dak siap dak, pakai peci, pakai baju nu rapi, kamana Kak Haji proyek. Lumayan doa, pulang mawa ayam geprek hiji ewang di amplopan 20.000 eta santi atuh kiai ini mah 300. Beres menang 3 poe, mohon maaf aya ustaz berprotes ke abdi. We Kak Haji pindah agama cenah. Pindah agama naon da kamari ngadoakeun Cina. Ari ngaji tak kudu hatam Kang. Eta ayam geprekna gak haram, ayam teu aya agamaan. Eta ngadoakeun Cina, ceuk saha? Ja urang ngadoana lain ku kanggo manehna, urang nu ngadoa Allahumma salimna wa salim jinana wa salim qulubana, kakula kabeh lain ka manehna. Maneh nu ngaboldalan, nu ngadoa urang, namanya eta kiai cerdas. Paham? Jadi ulah kadang-kadang sok bagus, sok suci nggak bisa. Hidup manusia teu aya jaminan. Sekarang mau ibadah, mati kadang-kadang tidak bawa iman. Mangga ari santi hafaleun aya cerita kisah Barsiso. Barsiso aya kiai, Barsiso ahli agama, santrina 60.000. Santri nu paling bodoh eta bisa hibeur ka luhur. Sok pangaosan ge tong-tongna ge di luhur, trong langsung ka luhur kabeh santrina, ngaosna di atas awan ku saking hebatna ilmu. Tapi Barsiso mautna teu mawa iman. Naon sababna? Takabur jeung sombong. Gak boleh kita menghina orang lain. Iya lagi ribut naon ya ayeuna, ribut nasab. Ulah mikiran nasab, nu dipikiran menasib. Ya mang, anak kiai teu ngaos, bodoh. Anak ustaz teu belajar ilmu agama, bodoh. Anak kuli tukang macul mau ngaji, selamat. Siapapun orang diangkat derajat oleh Allah tidak melihat keturunan. Siapapun boleh maju, tapi memang jelas ari jalma bodoh mah hidupna sempit. Ima datang kamu sholat, saya sasaha balik tuh ya tak. Coba majikan di mana? Di sholat aja toh sholat encan kubu. Balik deh itu naon, saya nu adan. Kakak adan naon, dulu tuh bisa salah lagu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lebaran ya tamat. Ayah nu adan maju deui kamu sholat, balik deui naon balik deui lima sholat. Nah teu aya nu paling sepuh, abdi nu paling sepuh lah naon teu sholat di sini dorong tak jadi imam. Orang yang gak punya ilmu ternyata hidupnya sempit. Ngariung bi ngariung kumpul tak jalma bodoh mah teu daek rendeng jeung kiai eta mojok bae. Kak maju gawe tuh aya kiai
Tenanan kaditu henteu kunaon kitu bisi tah ngadoa. Padahal walaupun duduk rendeng kiai ngadoa mah aya tugasna moal sorangan nu ngadoa. Maka awas nih masyarakat pemuda-pemuda, mohon maafnya masyarakat Kampung Pabara Desa Sindang Mandi, mohon bener mun gaduh jodoh di lembur sorangan mah kabeh gak tahu modalna, tapi bisi menang jodoh di Surabaya. Anak dia pamuda gaduh pamajikan di Jawa Timur. Sampai di Jawa Timur ayah anu maot yang meninggal dunia. Cek masyarakat Jawa Timur tak aya nu di Banten. Maju Kang, dari mana Kang? Banten. Deket jeung musola depan-depan. Kiai belah kiri, ustad belah kanan. Ari pondok di tukang. Eta masyarakat Jawa Timur mikir, wih hebat ya. Tah maju jadi imam nyolatan jenazah. Teu daek eta. Kang maju Kang jadi imam Kang, wincelah. Orang Jawa Timur mikir bener orang Banten hebat, pinter, tapi ngapuna teu bisa nanaon. Padahal bodoh ge jujur. Memangnya teu bisa nanaon. Berhubung dipaksa maju. Eta nyolatan jenazah mirip salat Isya. Aya ruku aya sujud 4 rakaat makmum miring kabeh Allahu Akbar. Assalamualaikum. Eta masyarakat Jawa Timur protes. Kang maaf anu ti Banten ka dieu. Aya naon kitu Mang? Eta nyolatan jenazah pake sujud di mana asalna eta? Wah, mamang teu nyaho, mayitna loba dosa. Maka kudu disujudan padahal menjelma bodoh alasan doang. Maka ini Bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai contoh yang paling luas saya katakan Banten 1.000 santri 1.000 ulama, tapi masih aya sakaluarga anu teu bisa baca Quran acan. Lain cenah ya, lain cerita, lain dongeng, fakta berbicara. Tiap satu waktu malam pulang ceramah jam 2 penting. Ayo datang pakai mobil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begitu dibuka bapak-bapak, ada apa Pak? Mohon maaf ya Pak, ini mengganggu tubuhnya. Terus nggak ganggu tapi ngomong dulu. Ayo naon, bapak kerkoma, wasiat kerut hirupna cenah maot koma. Tadi bacakan Al-Quran, artinya teu bisa. Budak tujuan dibawa ka ditu. Sampai tempat luar biasa bapak nakoma, tapi terdengar suara alunan Al-Quran. Begitu asup ke jero, sedih campur emosi, ternyata eta suara Al-Quran. Handphone digantungkeun di gagang lemari. Nu baca Quran handphone anak nanti bisa baca Quran. Ini sebagai contoh, kalau bapak sakaratul maut, anak nanti teragama, insya Allah bapak akan bahagia. Karena begitu bapak sakaratul maut, anaknya ngalah wudu, ngandak Quran, dibaca lah. Orang tua mana yang gak bahagia kematiannya diiringi oleh baca Quran. Tapi pun anak bapak bodoh teboga ilmu, bapak sakaratul maut eta anak lain nyandak Quran, anu dicandak handphone, dipoto, upload ke Facebook. Mohon doa bapakku sekarang. Pengen model gitu ibu. Nah ini kuncinya. Maka hari ini, malam ini, sebagai bekal pribadi yang unggul, akhlak Rasulullah Shallallahu Alaihi Rasul, ia contoh dari segala contoh. Pemimpin, dia pemimpinnya hebat luar biasa. Ketika terjadi perang Khandaq, menggali parit, menggali selokan seputar kota Madinah sebelum yang lain, Rasul nyangkul duluan. Begitu nyangkul Rasul asal diayunkeun beta cangkulna, aya suara batu ngadu. Abu Bakar Siddiq naros ka Kanjeng Nabi, kan Nabi eta tuan ngangkat cangkul aya batu nu ngadu. Naon eta? Nabi lepaskan cangkulnya, kemudian buka bajunya, ternyata di jerona eta sorban dililit, jero sorbana aya batu leutik 5 diganjelkeun ka beuteungna. Menahan lapar, ceurik Abu Bakar, Nabi pan makanan loba, makanan banyak, kenapa nggak makan dulu? Apa jawab Nabi? Tunggu saja sisanya.
yang lain dulu, baru sisanya aku pemimpin anu hebat model gitu. Hari kula mapante gitu jadi pemimpinnya sabodo teuing jalma lah. Nu penting abdi nu seuleum, urusan belakangan. Nabi pedagang, betul dagang Nabi jujur apa adanya. Kita zaman sekarang dagang, mohon maaf Bapak Ibu, mulianya manusia bukan gara-gara penampilan, mulianya manusia bukan gara-gara pangkat jabatan dan kedudukan, tapi mulianya manusia gara-gara akhlaknya yang baik. Jadi pedagang gaduh warung di kampung kudu sopan karena pembeli adalah raja. Tabu dua, tabu tilu, penting anak-anak muda begadang nongkrong datang ke warung. Assalamualaikum, tukang warung sedang enak-enaknya tidur bangun. Ayo naon jang? Meser sari ini berat itu hiji cek tukang warung setan ya budang. Terhes enak-enak budang kan meser na hiji untung 100 perak. Jangan ulang gitu deh, awas ya. Eta si pamuda pasti dendam pengomah hutang maya dari carekan. Cerita ke semuanya 20 orang bangkrut eta dagang gara-gara pelangganan dimarahan, maka jelas eta bisa habis dagang model itu mal barokah. Jadi pedagang kudu sopan kapanpun siap melayani. Assalamualaikum, salam, enaon jang tabu tilu jeung ngaudangkeun ya meser sari ini teh beraha ngeserna hiji hari gitu nu begadang aya sabaraha 5an cukup tah hiji eta lah teu naon saing di lobaan eta tukang warung ngomong ulah kitu jate teh ieu pasti ponakan sorangan hari meser hiji ieu tambahna 4 insyaallah warung model kitu 2 bulan ge bangkrut kabawa modal-modalna. Jadi sopan santun akhlak mulia itu didahulukan Kang. Ya cerita ya tapi rahasianya ulah cerita kasasahannya cukup diantara kita. Haji Munawar pertama kali ceramah di tahun 98 eta pertama kali ceramah masih make motor butut asrea 700 ke harita. Hiji waktu diundang ke hiji tempat mauludan, tapi memang manusia tuh kadang-kadang jelas yang lihat penampilan. Abi make motor jeung santri, begitu datang terlambat, anu kenal cukup 2 doang panitia. Assalamualaikum, JK Haji Alhamdulillah jetos dongkap kaje mangga tak dirombokna palurah ka ditu kumpulnya. Abi keur sibuk di lapangan, mangga cek abi. Dikira imah eta teu aya nu kenal hiji-hijian. Kiai-kiai sepuh-sepuh diuknya di atas kasur, abdi terakhir di pinggir pintu. Teu aya nu ngajak ngomong, teu aya nu nyapa siapa anda, teu aya cicing beduaan. Pas begitu datang susuguhan panitia nu sejen nganterkeun ieu mah cau Ambon, belah dia mah cau Muli. Abdi nu leutik-leutik alhamdulillah nasib. Nu sejen rokok sabungkus, abdi memirip tahlilan di jero gelas teh. Marah emosi, sabar. Begitu beres pan ari zaman di Jawa mah iya mun makan itu kiai mah bahasana iya dirawatan. Kabeh bawa nasi mah luar biasa. Nu sejen ayam bakakak ari abdi mah Allah karim endog dibelah tilu. Marah emosi tuh cicing nasib mimpi naon urang ceramah tapi saya perhatikan beres mam selesai alhamdulillah eta kiai anu diuk di kasur ngomong kieu dia ngora-ngora cicing bae tak piring kotor candakan tadi itu tak jeung abdi saya Pak sadeui diangkutan ku abdi sampai beres jeung santri. Cek abdi ngimpi naon keur kucing abdi. Rek ceramah tak ngeberesan piring kotor. Begitu naik ceramah teu ngomongkeun eta mah cicing atuh abdi mah jelas mendongkol jero hate. Tapi tetep cerita eta cerita mulut. Begitu turun beres ceramah eta kiai nu diuk di atas kasur nyamperan. Ya Allah ji anu ceramah sorangan tak kitu hapuntennya tadi ya Allah. Cek abdi teu naon kiai tos kagok. Ulah nyere hate ya entuh. Hikmahna naon mang?
eta kesepuan kiai ngomong ka panitia, budak kadir kabeh ieu kiai ceramah cenah pokona aya acara naon di lembur ieu kudu ieu diundang. Awas. Alhamdulillah tos 25 tahun setiap kaping 7 bulan mulut eta ceramah di tempat eta kiaina tos pupus ayeuna keur masih hirup keneh kapendak ngomong ji tenang ji moal ngangkutan piring kotor deui tos apal ayeuna. Nurutkan emosi penampilan ternyata betul begitu. Saya coba di daerah kota, supir anu make kopiah make sorban kurang menyandak mobil, supir sebelah jadi kiai sementara. Turun di tempat panitia bener saja yang disambut supir saya oleh panitia, selamat datang Pak Kiai, terima kasih sudah datang. Kurang dicarikan tukang parkir, mundur, awas kanan kiri. Betul nyampe tempat anena di atas kasus, kurang di pinggir jeung penonton. Diuk cicing eta nge-SMS eta supir kawi geuraan deui hareudang ieu cenah. Cek abdi nikmati dan kau rasakan kenikmatan sesaat. Begitu dipanggil kurang ceramah, ternyata betul orang tertipu oleh penampilan. Awas, zaman ayeuna loba anu ngagoda umat Islam lewat harta benda. Contohna naon? Aya bisnis santri, ayeuna ribut rame merah delima, kadang-kadang samurai, uang Brazil. Ayeuna muncul ya masih anyar kene ya bambu petuk. Datang ke keramat-keramat ngadoa minta bambu petuk juga kena nungguan jin. Naudzubillahi min la ya'lamul ghaiba illallah, teu aya nu nyaho kana gaib kecuali Allah. Awas catatan eta. Abdi gaduh santri rada doraka mah. Hatam jurumiyah encan, i'rab encan, tapi guru-guru menang jodoh manehna. Masanten di abdi 7 bulan ngantos umurna 28 berharita. Menang jodoh 2 tahun 3 tahun teu aya kabar, nguping cerita cenah tos beunghar. Nelpon ke abdi, assalamualaikum, ke haji di mana? Aya di Rompok. Tadi sikat ya, noam abdi ya. Datang ka ditu bener mah, imahna bagus, pamajikanna geulis, mobilna mewah-mewah, eta semahna tamuna sapoe aya 100 meureun. Begitu abdi datang, ya Allah hebat amat sorangannya cek haji, alhamdulillah wiridan tika haji tadi wirid eta datang semah tamu loba. Abdi mah unggal peuting ka haji ngobrol jeung Sultan Hasanuddin. Cek abdi kek Hasanuddin mana ieu na? Bisi Hasanuddin Baros. Teu aya nu bisa mah. Ya goda anak itu tak. La ya'lamul ghaiba illallah, tidak ada yang tahu gaib kecuali Allah. Eta godaan dunia rusak karena santri. Bener dunia eta menghilangkan ibadah bener. Abdi ngalaman eta pribadi. Gaduh ponakan, gaduh sawah dijual menang 80 juta. Cek abdi kieu cari duit eta ulah kanggo meserna naon, daftar haji besi. Eta cek ponakan ngomong kieu ka haji kumaha pamajikan bela abdi mah pengen geser mobil Avanza cenah nu hargana 80 deh. Lumayan ka mana naik mobil. Oh gitu. Menang 3 poe aya tamu datang. Minta tolong eta. Indungna keur dioperasi di rumah sakit. Kaji tulungan abdi naon kitu. Ya aya mobil Avanza ieu. Tos teu naon lah 60 juta PKJ. Abdi keur butuh ka STNK-na ta BPKB-na. Otak bisnis muncul. Ponakan minta 80 juta, anu iya 60, aya sesa 20, cair kurang yuk. Otak mulai jalan. Datang ke ponakan ka ditu, candak mobilna, bensin pinuhan, rokok Samsu 2 bungkus. Datang ka ditu, assalamualaikum, salam. Jemaah mang aya naon mang? Ya mobil Avanza saya. Menang 80 eta mang. Bener. Sebab otakna 20 juta. Sampai ngobrol pada dohor nepikeun asar sampai kaliwat eta asar bedug maghrib.
Hari pamajikan ke mana? Ke Pandeglang kan. Oh nya ditungguan katanya. Siap sekali kongko sapoe. Saminggu ditungguan cair 20 juta. Begitu beduk maghrib adzan Allahu Akbar abdi hilang eta asar adzan teka kuping mah. Kunaon katutupan ku 20 juta. Begitu adzan Allahu Akbar assalamualaikum eta adzan naon eta maghrib kang ari asar lah kali buat kang kodo abdi gara-gara otak kapinuhan ku 20 juta. Begitu selesai sholat maghrib eta pamajikanna telepon, "Assalamualaikum Neng, aya Mang Haji Munawar ya di dieu nyandak apansa i bejakeun kanya tos meunang di Pandeglang." 20 leungit asar kaliwat. Dunia ternyata merusak manusia. Oleh karena itu Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tabu sabar aja. Terus tayina. Sajam kuat sajam. 2 jam kuat. Sampai subuh siap. Berarti rombongan penganiaya kiai. Ceramah ngertikeun subuh. Bapak Ibu, udah terus nah. Lain tukang parkir ya. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, karena waktu jualah yang mengisahkan kita, saya mohon maaf karena kondisi kurang mengizinkan. Eta yang pertama, anu kedua hikmahna tiada lain tiada bukan perayaan Maulid Nabi. Yuk kita lakukan teladan akhlak Rasul melalui ajaran para alim ulama. Insya Allah anak-anak kita ke depan di pesantren tidak akan pernah paham tentang akhlak Rasul lamun lain di kitab mual hati muntah ayam kiai. Artinya pengen meladani akhlak Rasul tiada lain tiada bukan anak-anak kita di pesantren. Tapi awas ulah salah pesantren model ayeuna bisi tibaros dipondokkan kadang-kadang ke Zaitun, awas ka musibah. Jadi mudah-mudahan Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yuk pesantren model lama salafiyah mengajarkan fikih safina amil jurumiyah matan bina dan sebagainya. Insyaallah model kitu anu ngadatangkeun barokah dunia maupun akhiratnya. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.